Ngazidja. Dunga zidjiriyo harumwa entsi yaho harumwa zipvimo 92.5 FM stereo. Meza kweli basi. Washilizi watukufu wahemba matangazo ya La Baraka FM, riparisana ula wakati kawaida za humnikani ye taarifa habari yatru inu. Mongoni mweze mada zepanga, Houmed Msaidié, waziri wa ze habari za ndani, msomadji wahe sirikali, waziri ushuhuliho ne matangazo na le jumba la mawakala, hadhuru emba wa matangazo ya La Baraka FM emasihu yahe mfumneni. Djawo yakaya Saidi Muniri, bwana Munir Saidi Yasini, guverneri wendo harumwa ze hele zahe wo guvernera harumwa ze voti za 2016, hende na udhuru le dahu la La Baraka FM ye mfumtsanu inu. Djawo yakaya Salim Turki harongowa wo upande wahe matshi yahatru na Ghana, ngudjo rongowa harumwa e taarifa habari yatru inu. Djawo yakaya Salim Ali Shahidi ngudjo rongowa harumwa ye taarifa habari yatru inu. Zinu mongoni mweze mada mtumbi za pvahari e taarifa habari yatru inu. Harumwa wo mbihanyo swauti uzingarwa ni Mwalimu Igashi uliwe Mustafa Yusuf, wo utrangazadji Abdallah Abdou Hassan, ntsini mwe mandzishi ya mbaba wa Daria. Ha mara ya pvili, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Habari kamili. Ndizo Houmed Msaidié, waziri wahe ze habari za ndani, msomadji wahe sirikali, hende na udhuru emba wa matangazo ya La Baraka FM. Mba wa matangazo ikao wo nde waziri ushuhuliho ne matangazo ya hunu masiwani, haono maslaha yadhuru emba wa matangazo e masihu yahe mfumne inu ili yasisindriye e demokrasi. Ulawana ne waziri wa ze habari za ndani, na ridunge Mustafa Yusuf uliyo Gashi ye talazuzu ya uka. Ha mara ya mwando ye waziri wahe ze habari za ndani yatwaminishiwa ye nukta ya alikiana unaye matangazo ha daraja yahe ye Komori inu haka udjihundra harumwa eze plateau za La Baraka FM ye masihu yahe mfumne inu. Nukta za kabaoni djumwa wo mkontsi unu haka urankwa dzitso usoni mwa ye hawa siasa iremao hunu masiwani nana e maesha bora ya mwana Mkomoro. Ulawana naye mahadisi yahahe na owa Komori hunu, mashallah, owandru washukuri ya ompango unu, hapvo ikao kudjaka ntsi ya ukaya mndru kadha ngwendo harumwa ze hele au mndru kadha ngwendo harumwa ze hele au pvo mwaka yapvo mfanyadje. Sha ulawana na baadhwi za masuala ya alikiana naye maesha ya mwana Mkomoro. Hunu harinkwa dzitso usoni mwa le suala la alikiana naye madji nano mwenje wa Komoro, haoneshia ya ukaya ye Komori inu kaina uparo pvona usoni mwa le nukta ya alikiana nao mwenje, tsotsi mpaka wandru warinkwa dzitso usoni mwa ndzia zindji ikao ngazifanyishihao hama ndo ulimwengu kamili. Sha ika ribaki na ndzia ndzima ha utsaha omwenje unu, yapvo bila shaka karina ulawa harumwa taabu. Ulawana na zinu narishiliye ye waziri wahe ze habari za ndani, mkalimani wahe sirikali, Houmed Msaidié, djitamka ntsini mweze mikro za La Baraka FM. Kaitsi harumwa ulimwengu leo. Kaitsi. Yentsi ikao ngiyo na namna ndzima bahi ya udja na mwenje. Kaitsi. Zentsi pia ngapvo hata wawaswili na uza timu 11 no hundre mwenje. Sisi ngasi mengoni mweze ntsi ntsashi na ntsashi kabisa, thumma ntsashi kabisa, zilo na namna ndzima ya udja na mwenje. Wala wadungo rumia efinduru wala kwadjapvendza ila ndzia ya upvira ha hwenda harumwa omwenje mrahafu. Hauka omwenje rahisi, ulo na baadhwi za balbala kapvatsi unwala iho, sha wo rahisi, sha wo ruhusuo le tumo lendelee. Nge wandru wadje laho o upepvo, wadje lo baharini, wadje omwenje wahe emadji ani emiro, wadje omwenje wahe legdzaha. Sha kapvatsi harumwa ulimengu ntsi ikao ngiyo na namna ndzima ya udja na mwenje apvaha. Apvo nge raha redja endjeza zenao za mwenje, yapvo toujours ngatsuka harumwa ze taabu zinu. Ne izo, nge lazimu tsena relewane. Ya uka ngarikozao. Sha pvanu ndopvi yadjo amini ya ukaya ntsi hama nde Nigeria, ikao yo nde ntsi ya mwando ilo na legashi djindji harumwa zentsi za Afrika, ngwaona taabu hama nda zinu zahatru zinu. Sha tsi ndiyo bahi, ngapvo ntsi zindji. Yo nde maana ikao Tsi bahi uka ye daula nge lazimu inyamiliye pvamwedja nele shirika la MAM. Le suala lahe ye bei yahe mafura, le namna yahe gestion, le namna yahe organisation. Sha wadjau lazima ye daula wanyamiliye ze namna za nyumeni, mbali na mbali, na izo ngizo harumwa barnamaji, zikubaliwa, ngizo ndziani, zandiso trilwa ndziani, ili rihundre namna za saya, za udja no mwenje, ili ribariki le tumo lahatru, ili rishashize, hau rifute wo ubure waho shaba. Karitsulawa harumwa e taarifa habari yatru yinu. Houmed Msaidié, waziri wa ze habari za ndani, hunu baada yaonesa le shirika la Nyora na Hidza, hende na hwamba umva wa kisiasa hunu masiwani. Hawo yaka maraya wendji wende na huzisa Houmed Msaidié, waziri wa ze habari za ndani, msomadji wahe sirikali, mhuu wahe matangazo hupvirilizi ne le jumba la mawakala, hende na huzisiwa masuala mendji harumwa emba wa matangazo yatru yinu. Ulawana no urongozi wa pvili wa Houmed Msaidié, na ridunge Mustafa Yusuf. Nde namna iyo, ompango wendeleya usoni mwa ye maraya, nana waziri wahe ze habari za ndani, bwana Houmed Msaidié, mashallahu ye masuala yakantsi ha undro hauka yanyamiliya ye maesha ya mwana mkomori. Ulawana naye nukta yalikana naye maesha ya mwana mkomori, randzi o wakati wandru warenga uhuru udjiliya ze nyakati zinu, waziri wahe ze habari za ndani haonesa ya ukaya wandru na washukuriye haukaya unu tsi ndo wakati ikao wandru waka harumwa wakati wa udu, sha wandru wapvuwa ngayo mbapvi usoni mwa e maesha ya mwana mkomori. Ibakisha ya ukaya o wakomori pvanu tsi ndo pvahanu wakaulindiya ye Komori ikaye au irenge daraja usoni mwa ye maesha yanu. Ulawana na zinu zontsi, na rishiliye waziri wahe ze habari za ndani, Houmed Msaidié, djitamka ha mara pvili. Ngaridjuwa uka ze ndrongoo ngizo ndziro, kapvatsi ndrongoo ya udjifahari harumwa udziro he maesha yaliyo harumwa entsi, sha wadjau kamdru nge fundi, ngandzo wado isheleya ukaya Mnyezi Mungu amba uka rido mshukuriya, eka harinika neema, pvanu, entsi ngetsu ngenda no ndjeza wandru, no ndjeza majumba, ye ardhi ya ulima ngetsu ngenda no pvunguza, uka ngatsu ngendjeza wandru, na wema na rendjeza wandru, yapvo, ye maesha kayatsi mayi, hama nde heli ikao ndo rambao, sha pvo ngapvo ndrongoo ikao zibadiliha. Ngena haki, mze wahatru, mze Bazi Slimu, mze wa mawazo, mze wa fikira, mze wa ankili, mze ikao yena mahaba yenda mno ne ntsi hatru. Mze ikao hatekeleza, ye mengoni mwa wazee ikao watekeleza le funvu lawo harumwa ho unda yentsi. Ye mze ikao haono yentsi raha redja hundra uhuru. Haenshi yentsi pvo rarenga uhuru. Nguenshi yentsi maha 40 baada uhuru waparihaniha. Ngamuamini uka raye rami rasi. Ngaridjuwa uka kabla ha uhuru, no wakati rarenga uhuru, na apvaha, ihali yahe Komori ketsi sawa. Sha iyo kaiziya ya uka baishwa nguamini ukaya yentsi yendelee husoni, na ye nguzidjuwo hazienshi, hauka odjumwa ye siasa, sha ye mndru ikao ye mndru wa biashara. Haono namna ye biashara yaheya, wakati ya santsini, wakati yaheya, en tout cas, haono marunda ye biashara yahe yambeliliya. Ngudjuwa uka yentsi leo ketsi sawa ne namna yakaya wakati rakaurenga uhuru. Sha hukaya wandru wadjuse masuala. Epvanu zindri zo rakaulinda, rakaulinda uka rikehe namna inu, hau rakaudjilinda uka rike namna ndjema raha ne namna rilio leo. Hayi. Ye taarifa habari yatru inu izidi ngayendeleyao. Bwana Saidi Yasini utsaho shehiri shaho muhafidh ha daraja ya Ngazidja, mwana mkomori harumwa ledjera la Mahame harumwa wo mdji mtukufu wa Mwadja, hunu hende na udhuru harumwa emba wa matangazo ya La Baraka FM, hahunishiyo kaya ngutsaho wa Ngazidja wamnike shehiri shaho wa Ngazidja. Bwana Saidi Ulio Munir Said Yasin haunishiya wa Komori harumwa emba matangazo ya kinantsi la Baraka FM ya ukaya hunu ye Hamahame ipvuha pengwa. Ipvuha pengwa hawe yakaya baada Taki Abdulkarim hende na uvadingo ye duniya kutsuona ye nyora idjoko waliya e Hamahame. Naye bwana Munir Said Yasin utsaho guverneri ha daraja ya Ngazidja haunishiya ukaya katsi mdjeni mbenge haenshi Farantsa maha 16 sha habaliya ze diplôme ya kwenda yendjeze msomo baada ngebidiyo entsi inu yirumwa ni wongozi walimu. Bwana Munir Said Yasin ahakikisha ha mara ya pvili uka hunu o wakati wa Said Mohamed Djauhar havotwa wakala harumwa entsi yahatru. Wakati ya Taki Abdulkarim hende na unikiwa uaminifu wa uwakala ha mara ya pvili, ledjera la Hamahame kwadjondra mwana tsena wa mdunga yende wakala ne badala. Iyo nde mana ikao ngutsaho wa Komori wa Ngazidja wamniko uaminifu yende yarume ha ukaya owarumao e Ngazidja no warumao ye daula, re maguverneri ne makamu raisi wa she isiwa shinu washirotso washisisi wa kasir. Ulawana ne guverneri waho kandida waho mwaha 2013, bwana Munir Said Yasin hahakikisha ya uka e candidature yinu ngamipvwandze inu maha 16, hama nde namna waza. Mi mndru ikao rangu ndo ne djana ni hangu hata uhondra ndjeni nivotwa député. Tsikana matata kabisa kabisa, sha tsi matata ya kimuna idjana mlelo. Ye siasa yentsi inu ngamwidjo ndo ndo. Sha ngamdhwanu kaya o Farantsa nliyo, pvanu ndjatawa. Hauka ze projet communautaire zilo harumwa ye ntsi kamili, zafanyiwa mahususu Hamahame na mwadja kabisa kabisa, mi nde nazimiliya iyo. Emana mwadja lelo, wo mdji wa kidima, waka tabu zindji makati yapvira, ngwelewa hau, wakana nyumba za mahatsa zindji, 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 patsuka mba ndrongo yaka yarende Hamahame kabisa kabisa. Sha ngamdhwanu kaya ze ndrongo izo, rende rizimiliya, rangu ndo ne djana ni hangu, nanu dja harumwa ze manda ye siasa yinu, bo nenda Farantsa, mwamba wo tsitawa tsende Farantsa, ndjatawa. Sha, tsimiliya ze projet communautaire za ye bavu ya hangu kabisa kabisa, ha daraja, heze daraja zontsi, he daraja za maendeleo zontsi. Ngamwandzo nihone se ukaya, omdje zangu hangu juzi. Rihulu, tsika usoni kabisa kabisa. Rihulu panneau 16, panneau solaire, za mwenje, za hwe hantsi harumwa radio Malezi. Radio eka wonge unishiya harumwa masiwa hata ngendo Ndzuwani, ngendo Maore, nge maletso waswili nda hunu, hauka inu zone d'ombre, mwese harumwa Hamahame uja hunu. Apvo ngamwandzo nihwambiye uka kapvatsi zaka urende harumwa bavu ya hangu, iho Farantsa, natsuka nazimiliya. Hodju handje lelo, Ngazidja, sha tsifanya ukaya, ngiyo hama, woyi mndru yandra yarantsi mndru mshe hahe, wandzo yamredjeyi. Mndru kapviri dirishani kangudjo. Sha mndru pvira mlango wo salon, hata she tso salon. Hanikane mhono ndaye ne mndru mshe. Nuwo nyi daho. Na tsena mndru tsaha daho litso hurwabu. Hauka daho la hurwabu mndru kalindjiya. Mdji wa hurwabu mndru kahundjiya. Isiwa sha hurwabu mndru kashindjiya. Apvo tsika handza nihwambiye hukaya, mndru yeka undjiya harumwa mbwana djamada zinu, sha mndru hima ndrondrondro. Hata hapva hanu ikao kapvatsi hurwabu. Iyo nde mana ikao, o mdji wahangu pvanu, tsidjipanga kabisa kabisa. Ndrondrondro. Tsidjodjo hamba ngamwendo candidat wa présidentiel. Sha, ntsuhenda, ha? Ngapvo watita nami, ngapvo wapvungufu nami. Kabisa kabisa. Ye taarifa habari yatru inu yizidi ngayendeleyao. Turki Salim. Turki Salim huwahe le kungumanyo la mpira la mndru la Komori na harumwa ye Bahari Hindi harumwa ye Afrika, hende na urongowa kirasmi ya ukaya ngedingo hirangu 1997 ya raisi Taki yanikiwa wo uraisi harumwa ye Fédération ya Komori ngedingo hi halemewa. Na yapvo ngapvo baadhwi ya wandru wamremao na honesa ukaya ngwendeso nayi o wakati wa urenga ze dhwamana zinu uja, no ili mndru yalauze yende yarenge haro yakaya ye udjihundra ho mtsandzani wa yeshe. Ulawana neze ndrongo zinu, naridunge wo monganyo wa Mustafa Yusuf ye talazuzu ya uka. Holiho nde malaliko yahe ye balozi wahe ntsi ya Qatar harumwa le daho lahe le kungumanyo la mpira wa mndru ha daraja ya twaifa, yalahikiwa ne mhuu wahe le kungumanyo la mpira wa mndru ha daraja ya twaifa, bwana Turki Salim, hunu ika shwabaha le daho la Baraka FM, wende na umuzisa baadhwi za masuala ulawana na ye masuala ya tamka usoni mwa ye makalima yahahe, haonesa ya ukaya upande wahahe ngena mezi mindji na maha mindji, una wakati mwindji harumwa ye plasi yaho raisi ya alikiana una le kungumanyo la mpira wa mndru. Ulawana naye, harinkwa dzitso ze voti za utsagua ye raisi harumwa le kungumanyo linu, ha ukaya yeye nge mndru mndru hazi. Na haonesa ya ukaya baadhwi ya Wakomori na baadhwi ya madhwamana ngwendao na humrema pvo yaliyo harumwa ye plasi inu, sha iyo kaitsu mtriya shuhuli, hunu ya udjibiwa eka mndru ngu mremo he amtsengelea, hamuzisa enamna yabidi yafanye. Ulawana na zinu zontsi, narishiliye Turki Salim, mhuu wahe le kungumanyo la mpira wa mndru ha daraja ya twaifa, djitamka ntsini mwa ze mikro za Abdallah Abdou Hassan. Washana mwa izo fundi twaira zamba mka wanyu, wanantsi, na ndo urema no, bayi horenda wiwe, mehale iyo na wadjo helewa. Shali mdji wa kamra ndreme, ngozi djo ndro. Idjo ndrema mi humtsengelea tsi mwambia ukanekeze, eni mndru yanikalia, ukatsifanya naye, mi hwenda tsimwona nekeze namna ndjo fanya, nirekebeshe. Hayi, mi tsi mtrume, mi mwanadamu, lazima nikose. Sha nekosa, ngapvo mndru aneleze, pvanu moi je suis, pvanu mi tsi parfait, ani, mi mwanadamu, hama mwana, pvala Abdallah ngosheleo, leo ni mwananyaho mdopvi. Hale ile mwaka doka hula mdopvi. Al-Assad. Al-Assad. Na ula wasa oyi, ya kama mdru. Ha, naleza. Nilo mwaka hamini zo nakofanya, tsidwenda misafara na hidja. Ayi, tsidjalere mwe zila ndrabo, kana mdjagma fi, fanga zo roho zindji. Yengo shele. Wana nao. Pvanu mka hunu mumisa mwe wana nao. Ila bwana ikao mnisaidiyenge, tsila mwaka ne radio privé mwaka msaidiya. Ndio aswili. Basi wa mwiso, rende rindjia harumwa le kungumanyo, paka wandru hunu. Ngozidjo, sha mshukuru Mwenyezi Mungu abulo, namo, niwona ukazi la mbwana na kahwenda, sana. Ani, rangu, basi rangu 1997, na uvotewa ho lycée ya Moroni, ne masiwa mararu, hata hapvaha, mibani. Hani wakati nipozeo, mitswandza pvake mndru rishindane, pvanu ngapvo voti le 15 novembre, walifanya ze voti zahatru. Kwende waona kabu djubu hamro ridja, ba, djo ka ndjema. Djo ka ndjema, ba, na dini. Hakutsina mndru, hawote waringa wewe. Kufanya appel, wamba kanga pvo, ze voti za fédération le 15 novembre. Wauzisa harumwa masipara iya kanga pvo mndru, ze telefoni. Ye taarifa habari yatru inu wo munganyo ngawendeleyao. Salim Ali Shahid. Salim Ali Shahidi woyi mtaalamu wa spori mzamani, ikao hatrenda spori hunu masiwani rangu mbali na mbali. Iliho haishiliya ledji lahe mhuu wahe Fédération ya Komori na harumwa e Bahrain, Turki Salim, heze juhudi yazitsangiya hunu masiwani ya ukaya, o wakati ya ushindana na mndru yadje yarenge plasi, udja na wabuhe mwana mkomori yadje yarenge e plasi. Iyo nde mana ikao Salim Ali Shahidi hadjusa she hitswa yahoneso ukaya, eba kweli Turki Salim ngwandzo yaledjeze. Ulawana no mrongozi unu naridunge matalazuzi ya Mustafa Yusuf. Salim Ali Shahidi kawoyi dhwamana, mwengoni mwa ye madhwamana wa zamani waheze spori za Komoro, hunu haonesa usoni mwa le suala la alikiana na Turki Salim yaonesa ukaya halemewa neze dhwamana ngebidiyo pvwake mwananya mndru adjine yadje yarenge. Ulawana na le suala linu, Salim Ali Shahidi katsuona ha dzitso djema, hawe ikao hashahidiziza usoni mwa owakomori ya ukaya ye mtukufu ihende na upvitsa madanganya mendji harumwa le kungumanyo la mpira wa mndru na hahundru faida zindji usoni mwa le kungumanyo la mpira wa mndru ha udhulumu le twaifa. Ulawana na Salim Ali Shahidi harinkwa dzitso usoni mwa ya ukaya halemewa, haonesa ukaya kadjalemewa, thumma kadjalemewa, sha pvanu nge mhara eza hundra owananya wehirimu ya Blatter nano wananya harumwa le kungumanyo la alikiana na mpira wa mndru ha daraja dunia eza wahundra bwana Turki Salim ngureleyo yatsidjo hundra neza hundra zinu. Ulawana na zinu zontsi, narishiliye Salim Ali Shahidi yedjitamka he namna inu. Howaswili daraja uka dhwamana wa mpira mbeka halemewa, hadjo handza wanu ndarenge e place. Mimi Salim kangu ndjono nono, Miongoni mwe madhwamana wahuu wa sport wa ntsi inu, haukaya tsi kamwe djana tsifanya sport, tsiri football, tsiri basket, tsiri handball, tsiri pétanque, tsifanya hata ligue ya boxe Ndzuwani. Tsidja tsika dhwamana wa district, tsika joueur wa mpira hunu wa sélection, tsende tsiri équipe mbili Ndzuwani, kaomba ugombesa na groupe Choc. Tsidja tsika dhwamana wa fédération 2005, tsibaliye fédération hata Ndzuwani, rifanya compétition, riredjei. Tsika président wa équipe, tsibaliye hata ende irenge Coupe des Comores, tsiwabaliya rende Djibouti, riredjei. Tsika o ministère wakati fundi guerre kwa ministère mdjidjengo, tsika dhwamana wa sport, pvanu Ngazidja. Oh, ala kulli hali, ufikiri kazi dhwamana za sport, wandru washashi, wandru wadjo subuti, wambe ka ngwadjo ze dhwamana izo, haku wakura nami. Apvo ngiya mshukuriyo ye shoba yesho nonise ukaya, e dhwamana wahe football ya Komori, eka hamba alimiwa leo, o ukweli kadjalimiwa. O ukweli nge mhara. Hauka zinu ngozidjiriwa harumwa ye fédération ya football international, ila rezo yahantsiwa ni Blatter, ikao heni mndru kayo mwandzani mwa Blatter, nge harumwa ye rezo iyo, harumia, habénéficier mapesa ya uharamu, o dingoni mwe ze nvuu za ma sportif. Karitsudjuwa ze bani leo, mwananyasi Turkia djomba halemiwa na pvo juzi, juzi. Yafanya sharia, ya shantsi yapvo kao sharia sho shombwa exclusif. Ani hafanya namna ikao kapvatsi mndru djo candidat, eka tsi ndaye, ili yabaki yapvo dahari. Sharia sho hashifanya, hashirumia kado handani, hashirumia kado pvili. Hende hata ado fanya intimidation na mndru wandzo voti, mndru ikao tsi ndo ya mwandza wo, ihu mmenasi kamdjo utowa. Amma leo wadja unweza unda Platini, au unweza unda Blatter, au unweza unda Jérôme Valcke, pia ndo wandru wahe wandzani wahe. Ikao hawa bala udja pvanu, mamweshilea uka bala Platini udja pvanu, bala Blatter udja pvanu. Wandru wandzani wahe, hadjuwa ka maudu, yabaki djuko sikoro mungala, ndaye, apvo nge yo lazima la shaka fi, leo yake mhara. Hauka ngudjuo ke football ilo pvasa ketse made hale. Ye taarifa habari yatru inu ye spori ngayendeleyao. Kapvatsi utsudjuwa ukaya monano waka harumwa ye ntsi ya La Réunion itriya redja ze ntsabuho zahe Jeux des Îles za mwaha 2019. Ntsabuho ikao ze ntsabuho zinu zika na furaha harumwa wa Komori ya ukaya ngarendao rahundre ye ziwandza za uteziza rangu heze fa zontsi za ki sport. Hunu ho Tangani hufumru, hapvo yaka ye ntsi ya La Réunion, ntsi ya Maurice, yirivirila ho dingoni irifakuwa hama ndele sera la panda ze ntsabuho zaho mwaha 2019. Dzitso la kitrangazadji ngayimkinihao ukaya e mndru yako wakili e sirikali hende hahundru le kuria lirewa rifakulwa wandru watsambaliya nge yako wakili e ntsi yahatru hende hahundru ze meza ziwaniha. Ndrongoo ikao dzitso laho wa Komori ngwaonesao ukaya inu harara na twarwamo. Hapvo yakao ustaarabu wa Komori ngwendao na upvadingo ye dunia, ntsi ya Maurice ikao mbenge ngwao usoni he miva ya spori na maesha, sha ye ankili yaho wana wa Komori zo sawa ne za Maurice. Kedjaka ubidi ke ntsabuho zarengwa officiel ne sirikali ya Jamhuri ya Komori. Kedjaka ubidi ye Jamhuri ya Maurice isiwa shende na urenga e badala yaho wa Komori, pvatsina utsaho wa Komori ralwi. Ndrongoo ikao ngasina harara hapvo yakaya ye sirikali ya Komori kwatsina uwandzani ndawo ne ze ntsi jirani. Haukaya yeka ngwaona ntsi jirani walo mwandzani wawo, ika ubidi yambe pvo Komori yapvo le warumwe loteli yafungawe mikoba, ho mredjeyi ya hule mbapvi za zindru yafanye biashara, na risikiniye ye Komori ba ye Komori ngebidiyo wabasauhe ye ankiba, na mongoni mwe ze ntsabuho zinu ndedjo sababisha yo wa Komori ye ankiba yahawo ibasauha. Mbenge waziri wa ze habari za ndani, msomadji wahe sirikali, hauzisiwa le suala ni Muhamadi Mmadi, harumwa wo mpango wa la Baraka FM wa telefoni, waziri hahakikisha ukaya zo kweli. Zo kweli owa Maurice wapviri ntsongweni, warenge ze ntsabuho zinu ngwazendesao, ha ndrongoo uko wa Komori washindwa kindwa dingoni. Eba, eba, eba le suala linu kedja sababisha ya ukaya inu kusudi yahe daula Komori baada kwatsina ye maktadjiyo ya ushinda wakingiye ze ntsi zaho ulemengu zidjoka hudja harumwa le bara la Komori la Afrika. Ndrongoo ikao baada ye matshi yabidi riresi na Ghana harumwa omwaha 2015, e tarehi 13 yaho mwezi rendo rogabili, hunu entsi ya Ghana yandzishiya ye Komori ne fédération kaya ngarandzao ridje na Boeing, ridje wanadamu wandru 340. Ye sirikali ya Komori kwatsina ze loteli ne ze pension za ulahiki o watukufu wa Ghana maraya. Le kungumanyo la mpira wa mndru ntsini mwa Turki harihakikisha ukaya riwandzishe uka mtsidje ba karitsina o mahala ne ze loteli za ukingiya o wanadamu wao. Eba zinu tsi veraji na zirarwe daula Komori wafuta le suala linu hapvo watsushinda urenga wandru 340 ndo wandru wadjokoshinda warenge wanadamu 10,000. Suala ngilo na mwiso. Alimuradi mdjuzi wa mwiso na ala mdjuzi wa mwando nde yazidjuwa leko lahalo sha tsi nde yentsa. Ye habari yahusu ye malozi ya Komori le daho la Sri Lanka, ngwendao na utsamia ye zindo mbali na mbali, ha utowa Wakomori hudu baada Wakomori wendji wende na utahararo kaya le daho linu lifu mtobwa. Iyo nde mana ikao le daho la malozi la Komori Sri Lanka, wende na hwe hantsi ziko harumwa emidji, ngazidjoenda na utsamilwa baadhwi yahazo ha usahilisha o Wakomori. Ulawana ne le djuzo linu, naridunge Mustafa Yusufu ye talazuzu ya uka. Ulawana na ye société ani de le shirika la alikiana ona ye malozi wanu wambwao ma Sri Lanka, ha uwadzima ne waziri waheze habari za alikiana ona wo ulozi ne le dima hunu masiwani, ngwaonesao na upara o Wakomori ya ukaya wahisa watriya ndziani wo mhuzo, hau ngwadjo utriya ndziani wo mhuzo waheze mfi harumwa ye zindrwa za uhuza mfi zinu. Ikoni, Mitsamihuli, Shindini, au ye site ya Vwadju, le djumba la Vwadju linu lambwao de ma Sri Lanka. Na ulawana na zinu zontsi, ngwaonesao ya ukaya ngwadjo uhuza ze mfi zinu, randzi de yaho wa tarehi 22 yaho mwezi wa Oktobro mwaha 2015. Na wadjau ngwaoneshao ya ukaya, rangu de ze mfumoraru hendelea ze mfumontsi, wo saa ya handa wa nusu udjilia wo saa ya 11 zahe iledjio, ye mfumbili de wo saa handa wa nusu udjilia wo saa ya 6 zahe wo mtsana. Na ngwaonesao wadjau ya ukaya, ngwaona gari makhsusu la undjia harumwa ye midji mbali na mbali ilio karibu yili ha uhuza ze mfi zinu. Habari za kilemengu pvwadzima na Ali Mohamed Ali. Riyadh, Mfaume Salman bin Abdulaziz halahiki ujumbe wahe madhwamana wa Afrika, wahuu wa sirikali na wahuu wa daula. Ha handani halahiki ye raisi wa Djibouti, bwana Omar Guelleh, wadjau muda rilo nuwo unu. Hahisa halahiki tsena ne waziri wa handa wa hunu Addis Abeba, wadjau hakaribisa ujumbe watrendelwa ni Ali Tahir, mushawiri makhsus wahe raisi wa Djibouti, ikao muda rilo nuwo unu, e mahadisi yahao yawashiya ho djumwa ze daula zinu zo mbili, hawaeshelezeza ha mara ya pvili ukaya, holiho de le kafa la hundrana ne mihaji 20,000 wa shihindi ngwadjihundrao harumwa entsi ya Arabie Saoudite, raha kwadjaredjei. Ye mihaji pia, ikao ndo walio hunu Maka, watsuredjei, ngwao mihaji 103. Ramallah, Palestine. Ye mwandzishi muhuu wa Djumwa Madaula, bwana Ban Ki-moon, hadjihundru harumwa msafara wa siri wo ntsi dju ya Palestine, pvatsina udjuliza itsoka uyontsi wo ulemengu. Baada ndo mwaswili hahe, halahikiwa ni Mahmoud Abbas, raisi wa heze mamlaka za ndani za hunu Palestine. Wadjau tsena, baada le mahadisi wayafanya, haonesa ukaya hasikitiha wakati yaona wana watiti wabaliya bunduki, ha udjidafiu pvo ntsi dju ya Palestine. No msafara unu, wodjo humbeha tsena pvo ntsi dju ya Israel, ha uonana na Benjamin Netanyahu. Syrie, Damas, komanda mdzima wahe le jeshi la hifadhwi ya rais, ikao hende haaswi le jeshi linu haangaria e marebel, haralahitswa ne ze avion za Rusi. Le jeshi la hawani la Rusi litekeleza ukaya limrahitswa harumwa wo mdji uparwao la Katia, harumwa le bavu la Aleppo, le jeshi la Rusi lidjihundrao ngalidao na utowa e marebel harumwa e midji ilo le bavu linu, ha uhantsi e sirikali ya Bashar al-Assad. Ankara, e sirikali ya Turki ikubali mahadisi ya ndani ya hao ne Siri, mahadisi pvo ikao ngatsahao Bashar al-Assad pvafanyihe sirikali ya muda, muda mezi 6, ye mezi 6 iyo Bashar al-Assad yadjiuzulu harumwa yezi iyo. Baada ya yapvo, ye sirikali ya Umoja wa Twaifa yendese sirikali hata o muda pvadjoka urelwa ze voti. Amma ezilo na dindi, ndo ukaya kadjaeleza, enda unu mwaha, e mwahani, e ntsu ndayi, raha. Congo Brazzaville, wandru wararu wende na uralahiswa harumwa maandamano yakaurema ye raisi wahe ntsi inu, bwana Denis Sassou Nguesso. Raisi pvo ikao ngutsaho yaende tsena muhula wasaya, baada de mihula mili yairumia harumwa yezi. E maraiya kwadjakubali ze ndrongoo zinu, no wandru walo kinyume ne yezi. Shahidi mdzima atekeleza ukaya maiti ya mwandzani wahe mdzima haihundru harumwa e shumba sha uhifadhwi wa maiti. Ikao mwandzani wahe hakanda yena ye wakati wahe maandamano, amma hamfotsoha hautrawa, hende iho hangala, pvo yatsumwona hende yaparisa ye maiti iyo harumwa e shumba sha uhifadhwi wa maiti hunu Congo Brazzaville. E sirikali ya Brazzaville wafungu e mbawa ya radio inu ikoparwao RFI ho mdjini Brazzaville, ye RFI ketsu woni hamba pvahanu hahisa haibaya ketsu henda, ili wasitsodjuza ezidjiriwo harumwa ye ntsi ya Congo Brazzaville. Sirte, Libye, shama la kiislamu ladjionesa ukaya omuda unu le shama linga lidjiparao Jamahiriyati Shaabiyati Lwataniyati Libya, shama litsengeleyao ye ezi ya Muammar al-Kadhafi. Baada ya ndo mdjulihaniho uka ngwao harumwa jumba yapvo, e sirikali ya Libye wende na utsambaza le jumba linu ha warahiswa. Omuda rilo nuwo unu ze maiti nde zitolwao ha upvehwa e mahala ya lazimu. Québec, e sirikali ya Canada isa ihundrana na waziri wa handa mnyumeni. Waziri wa handa mnaidjana ikao ngena maha 43. Wakati kawe mwana woyi, mnaidjana woyi, woyi mwana wahe waziri wa handa mzamani yaka pvanu, uko udjulihana ha Pierre Ndodo. Ye mwana woyi ye uparwa Ditudi Pierre Ndodo. Kaiti. Ngaripvuliliyao ye taarifa habari yatru inu mongoni mweze mada zaka zepanga, Munir Said Yassine ngutsaho wo guverneri wahe she isiwa sha Ngazidja, na woyi halawa harumwa le jera la Mahame ho mdjini Mwadja. Djapvo yakaya e mfumnne inu rika rilahiki, Houmed Msaidié, msomadji wahe sirikali, mdungu zaidi ya melezo harumwa ye taarifa habari yatru inu. Djapvo yakaya Salim Turki, mhuu wahe le kungumanyo la mpira wa mndru, hahakikisho kaya na pvadje mndru yende washindane ze dhwamana ba nge yapvo hale. Djapvo yaka Salim Ali Shahidi hamba nge tayari yekaya Salim Turki haledjeza ze dhwamana. Zinu mongoni mweze mada zaka zapvare taarifa habari yatru inu, harumwa wo mbihanyo sauti uzingarwa ni Mister Yusuf Lio Gash, wo utrangazadji Abdallah Abdou Hassan, ntsini mwe mandzishi ya mbaba wa Daria. Habari za usiku ika udungwa ni Ali Mohamed Ali, harumwa wandru wazingize taarifa habari yatru inu RTMC ya Mbeni, ne radio ya Farantsa yatrendelwa ni Momo na Ziegler, pvatsina udiwaza ye Centrezi yatrendelwa ni Yusufa Ali Burwa na Kasim. Ngaridjo honana wakati wasa tsena, edjama piya salam. Ahasantu. Dunga zidjiriyo harumwa entsi yaho harumwa zipvimo 92.5 FM stereo. Ndeza kweli basi.